ababwatani babasomu gose abasomu kurwase gose kiombe kia abasomu kurwase bunge abo basi nigo banyaka bakurwa ogosegeta gochese abasai gwesokia na kwelikia so bunge na bagishikura abo gosoka chinga gichikura gwaka ikura oigoni go banyaka bakubulia kiombe gia APC gwesokia na korobya emirobeli yonsi yo kwelikia gwechikura ase banyaka bakubulia nge yuna renjira yoka gosoka nge yuna renjira yoka eliogi lyaba kichikura liranyaka bali koigwekana asobo choli bande mwaka buchirubere na 2025 ababwatani abo nigo baragwa amo na Dr. Samuel Siringi twaisaranstense tukarigereria una abantu baito bagochandika gochigwa kachikura ase eng'encho nigo barabanke okonyora ase getu abantu abarabanke paka abantu 1500 getwekemo kwanyora basi chikure chiwa kuchinge because ekio yakobe getambe ekero matwatebi uno etubwate constituency enene bado chinamba chiri chiabona iga chio abantu bali babwatire chikura ichirinze mono yonete kintu chikini chisuke gujigoro mono antu bate nga 2027 igo mora change oborai muna mutegete kubwate kananga ngakimubwate chikuranga asante sana babuliriga na kiago tebera na mombo batere ndike no bono bunye chimbere chigo je kurua mpaka mutondo igomba twara abantu bakubwatira mutondo mbale tiale ana kitu abatebiringa noni into as professionals ntole tiale kubakonya babru obisia bagenda ase bitaseni awao egere banyare kwenda kubwatia abantu koira exercise ikyo angene isa abantu mono ekitu iwana na barabo igono chorole bagotara mbali ujo nyakobera aliyo ko na bali no chorole bagotara basingima konyara kwa a chance guselibaga dia abantu bali bayita bange kubwata chikora. One of the professionals of Bas Chache ward na maana nga chinga kichibono chekire chukubwata chikadi chuwaka chikura una abatangani bakwanire nabotoganetia senje constituency eitere ngari mono onye konyarekana IBC consider ebagane erinde kero yo manyara ko bokonyora libaga tigi yari ogoike getuo kerange na sare akechikura nande na maana naro amaana naringa abaraiya babe bagochorwa n'abantu batari koenda bachigwaka chikura igo nare ko bao moyo ngakero yo moito otegerete na kurigereria na onye ne chiredi chiatangasire chi television chigana gutangasa na ase jibarasa ngatwe sokia sobonge erinde twe register una voters ekero twe registre naende ekero lituko lie chikura ligoika tosoka sobonge